Bari mikuru ensemo ye bunge ya Burabu ensemo ya Mekeneneni go bakuburia serikali ya county ya Nyamira ebarigiririe chipara chira ensemo yo echichiko bo bakungu ekerembura ya ture bagusangara ensoko TV nigo baburira barayi babo babarigiririe asa magendero nigo nainde basabira serikali ya county ya Nyamira ensemo yo boremi amono botugi ebakonye kubwata chinswe echi serikali ya begitase ndani ya Kitaru erio chibakonye buna endagera umuseketo Vincent Monda na roboti orwase obwime yanda tebie ensoko TV tiganya saba sisini then let it continue and take root. Abaremi abo bakokewa netara ya ensoko TV asoko rigeliege kabachire asoboremi nobotugi imeye binyoro byabo nigo yamate ya orokire omokyobo nabo igo ali amakongu bagwetera asoboremi nobotugi egento boigo bagoteba ekibageke kyabo nakyo gosemeria konene asobogimo obo nonye babwate omokyoyu bonsi nigo naborobo amakongu ensemo yabalemi bekemeregie chae nigo batebire chipara chensemeye tichibwati mungusonde bonsi maletangoro kudivina kurukitaru yani twashandikire chipara ntubwati ntu nabanyakona togotora chichae twabogoria tamba tambe bakasiela amiga akari asa maletangoro kunasi kurukitaru akintu nabalemi bechae twachandikire para akitoko mokecha kuruga mpaka para moino runchasa maletangoro ku Elijah mukaya nkanoga moroje ngatwetire pareje tirigweteka moroje pareje twarosere tigose mwaka 74 ali achejetwe nani omonto narwara ani tokumobeke bunime toma komasogo che pare nene Samuel Ndali ondo mo village manager amaene ntobwati para ko yatule akuna gali nangi hapa ndani bune parere yengenchomono asekibago kende yonsi ogokora na baruboni go yabatitwe abasekoira chinga gichinyinga cyabo ibage ko bachinga roro bone bagotara komi bamenya HIS bagopimira nabona matoke ntobwate nawanyina alta igweteka nga gatobogoli bagapa na pikipiki tego so aiga linda abali banyara kurusi imeri byabo kaiga baira bapima rais na litoranyole gasira yamateye nigo yarorekane korage byara bororo gocha sabarayi babo abo bachorete egento boigo bagoteba abarayi abo babebire oye twete chikura ndero cha sachete gochi koruya kalemetwe ndwanya korara no moromu waisimiwa ntobwate babwete gokonye gasiyeye bono okubolia kwabo umuchumbe worogongo rwa Burabu na boigo serikali ya county ya Nyamira baigwe eliogieli elio babarengererie boikiranu aso wanja gakitokonye ngorera tore twashandikire mono tokonye yoro twate ngakora njo mwesimi wa Rubayo no mugambyo itore ntogwanjete yokamuranja roto za waisimigo baito no mwesimi wosero koranje na yeso ime kwana no mugambyo itarubayo motoro serie para kamuranje bono kamuranje tware kuboli nyalibe gavana aiga no kwanyorete chikure chinyinge kitarurocha di okay kamuranje tware gosorora aso wanja kuino gavana nyalibo ngeresa epale ne yao gakinchwo tokonya tali siasa inchwo tokonya nae no yiroche bune no nae no chatogoeta naboigo ekyombekeria kiebarini ya Kitaru ekyo kieroberetie elio koligererio botugi bwe chinswe ase barini eyo nigo nabarbo bagusaba serikali ya county ya Nyamira ensemo yoboremi no botugi ebasire kuruba chinswe ekyo elio nabarbo bakonyeke kurwa se barini eyo Amariete yankuru ku Nicholas Nyakerigo bare twanya kufaidika kurwa se barini yeri quite very much resourceful to the community but resourcefulness yeyo ntera ba utilized well so that tonyore ifaida kurwa asere insuwe chichi abegetu na county government for a quite long time 4-5 years ago if not 10 up to 10 wona chinsuwe chintubwati bifaa byo turachinyore so that either litanga turachiria wona chinsunjire chinyige sana ima ntuganetie serikali etokonye ebifaa bigo bikuruba so that nalitora benefit on the other hand chombe ngoja chire cyanywa macha gayari ngebuya torosi ase chombe chikonywera so that nchiko genda mpaka roche chaji go disturb jinswe go se amacha asarika igondero sumura enyomba nere yarosati buga kale na fisheries enyombe ye yacheka ba disturbed twanyetaka enyombe iyo esrosigwe ebe kwemerango nikidirisa twabeka files chetu twagachororo twagache bintu bitororo na inde gituranyane kane ngatwarusi chinswe chiroche gaiga twanyali njado gochirusiororo na botogo chibeka kanyomba kamoiga twaonerio twa supply roro gochasaba minto korwe bunge ya Burabu nchengoro kwa Vincent Monda na kwariganiria aya imeya